Jauki-jau. Hallo, liebe Freunde. Wir sind in Deutschland. Hello, boss! Hello, boss! Ja, no natuke läks lihtsalt üle võlli, muud ei mitte midagi. Oh, yes! Ühesõnaga, me oleme Saksamaal praegu. Itaaliasse veel pole jõudnud ja oleme graafikust maas. Oll väidab, et 10 tundi. Ühesõnaga, hakkasime Tallinnast eile sõitma. Ma olin hommikul nii väsinud, et ma läksin voodisse ja kui ma 3 tundi hiljem üles ärkasin, siis me olime ikka Tallinnas. Ehk siis bussiga mindi remonti, seal oli mingi, mina ei tea, kas see on Knox või Nox sensor, mina ei tea, mis asja see teeb üldse, mingi AdBlue'ga midagi seotud, ühesõnaga Sufti vahetati see ära ja siis saimegi hakata sõitma. Ja lõppes see päev siis meil Poolas Lotsi lähedal ja lõppes see sellega, et me tegelikult parkima ei jõudnudki, sest buss otsustas ennem, et ta enam ei jaksa. Sul on kässel peal või? Jaa. Ma isegi ju ära tõmmata, kui pole ju. Problem. Väike ummik on ka veel taga. Aga buss suri keset tankla sissesõitu ära. Ja lubab, aga käima ei jää. Tee, mis tahad. Ja siis Mihkel ja Oll arvasid, et asi on kütuses, kuigi näidik näitas veel veerat pakki. Ühesõnaga, Oll jooksis 5-liitrise kanistriga edasi-tagasi mingi 4 korda, kuni üks vend andis suurema kanistri, jooksis sellega paar korda. Lõpus, kui bussile jõudis 110 liitrit kütust ja ma lihtsalt seda mootoriruumi vaatasin, sest ma ei leidnud üles, kus kohas mehaaniline pump on, siis järsku see pill läks käima, käis küll süke mingi 4,5-5 pütiga, aga jõudsime tanklasse, Oll tankis täis ja siis selgus, et me näidik valetab. Aga ma ei tea, mis see täpselt on, siin on 2 paaki ja tundub, et ühest saab otsa ta ei saa, siis kas ta ei saa, siis teisest ei jaksa peale tõmmata või midagi. Vist veel natukene puterdab, aga ta läheb iga korraga natukene. Mingi poolakas tõi meile kanistri, meil ei ole suurt tükki kanistrit, kõik on ju etad täis. Muidu me oleks selle väikse 5-sega, ma ei tea. Kui teate jooksu teinud seda. Poolakas tuli, vaatas, tegi suits oli ammu, see ütles big problem, yes. Aga õnneks oli kankur. Mõni läks ka ära, saab edasi kütta. Oll pani Tallinnas 400 liitrit sisse, paak näitas, et on täis ja siis, kui nüüd eile pani, siis läks 600 peaaegu. Ehk siis oli täitsa kuival. Siis parkisime bussi ära, et nüüd on aeg magama jääda. Ja hommikul see randulett enam käima ei lähe. Nii veetsime öö kuskil Orlenis ja hommikul jälle sama häda. Käima ei lähe, Ja see on nüüd see puterdab. alumine... Ja me üritame siis kütusesüsteemi õhutada manuaalselt. Lahti, ja siis hakkasime uuesti otsima pumpa, kust üles pumbata, et õhk kätte saada. Ja selgub, et ükski mehaanik ei tea sellest mitte midagi, sellepärast, et see on mingi teistsugune mootor, mis on nagu nii pidi. Ehk siis on rida 6, aga nii pidi. Ja tuli siis välja, et siin polegi sükest pumpa. On hoopis elektriline etteandepump, millel pead ühe juhtme massi panema ja siis ta kuidagi pumpab. Ühesõnaga peale 10 minutit ootamist nõgõ. Oll lasi breikud tšuh-tšuh ja panime prumm käima. see on see koidiriht. Mulle ime, et ta mingid juhtmed lahti väristab, vaata, kas see asi väriseb seal kõik. Aga vaata, nüüd jäi nagu seisma. Nüüd nagu käib ilusti. Ja nüüd me oleme sõitnud ja veel pole rohkem seisma jääd. Ja nüüd me oleme Saksamaal, sest Kaido tahab seda vaipu osta, sest ta hakkab vaipu panema sõidu ajal. Jah, siuke on meie trip. Me oleme Saksamaal, me võiks olla juba Saksa ja Itaalia piiri peal, aga meil on veel minna 1300 midagi kilomeetrit. Sealt vahet, seal on emmed. Mina tahtsin muidugi võltsmuru, aga siin peremees otsustas, et see on parem, nii et kuigi praegu saab veel valida, et kumma poole üles tahad jätta. Võib-olla see kummin on parem kui oksendad. Aga vaatame. On, käis peldikus paberit poolt. Sinna voolikus. Jäänud üle.
tõmbas pükstesse. Käed puhtaks. No what's happening? Tuli kone tuli, hakkas põlema ja varsti kui seisma jääme, siis me vaatame, mis see veakood on. Aga enne trippi me tegime kõik need, käisime asjad üle ja vahetasime NOx-sensori, ta näitas NOx-sensori viga enne tulekut. Tegime selle ära ja siis 2000 kilti pidas vastu. Praegu ta piirab jõudu, jah? Praegu piirab jõudu, jah. Me siin mäest üles läheme 40 kilti tunnis praegu. Sirge peal vist ei ole hullu, siis me saame Sotiga sõita, lihtsalt kiirendab aeglasemini. Aga nagu Lauri ütles, siis Euroopas vist töökohta pole selles mõttes otseselt minna, et seal sa hakkad miljoneid maksma. Saime jälle hoo sisse ja Lauri lifehack aitas meid välja hädast. Helistas ja ütles, et tee niimoodi, me oleme siin kuskil Itaalias mägede vahel suht kitsas, et lülita, hoo pealt lülita, käik asjad on sees, tõmba korra üks klõks nagu süüdet välja ja siis pane uuesti sisse. Ja täpselt nii lihtne see oligi ja meil on jälle jõud taga. Mootori tuli küll põleb, aga mis on huvitav on see, et mitte ühtegi veakoodi ta ei anna, et oleks aktiivne. Ehk siis ma ei tea, äkki seal süsteem korra midagi läks lolliks, mootori tule saab ainult selle OBD-ga ära kustutada. Aga kõik töötab, jõud on olemas, ühtegi veakoodi ei ole. Nii et keep rolling. Oleme kohal Vallelunga Sürkutis. Aga meil on tiimi muudatus ka. Meil on nüüd vana olija, ehk siis nostalgia laks. Martin Vare on tagasi. Me ei tea kui kauaks, aga ta on praegu tagasi, sest Jako pakub Gregile teenust ja sõidab ise Karassillas. Ja Kaak on Corvetti ja Frederikuga on Karassillas. Nii et nad tegelevad praegu ja me tegeleme. Nii et see on vahe praegu meil siin. Aga me oleme kohal. Nüüd me läheme otsime üles, kus saaks pesta, sellepärast et siin Kaidol on need kotipilvikud. Aga nii ongi. Me oleme kohal ja me lähme otsime pesule ülesse, sest bussi me pesin puhtaks. Aga ennast me pole 3 päeva siin pesnud ja ühe vea tegime ka. Oleks võinud kohe ühe paari tutikad voodipesu veel kaasa võtta, sest nüüd on tegelikult on hilja sinna ronida, sest juba on kõik märdud, aga pole hullu. Ei, ma vahetasin kipsiga voodipesu endale ära. Väga hea. Küll minuga. Hello, boss. Hello, my friend. Hello. Did you build some house in the back? No, It's super unnaturally, but It works. it's ugly, yeah? that's your words. Tiim on kõik asjad lahti pakkinud, me oleme teinud registreerimise, hooaja võistlusfoto. Täna on üks väga-väga huvitav asi on see, et meil hakkab paraad, me sõidame siit driftikatega 3 kilti kuskile linna, pargime seal ära, seal on ilmselt, ma ei tea, paar tundi on sellist fänniaega ja siis saab tagasi sõita. Me läheme paraadile, aga me pidime oma autoga tulema. Ma ei liiga vara panin. Meil on Panda. Kasparil ei ole meeldib. Sa panete käiku ka või? Ilma siit ta läks sisse. Võid jalaga käika. Sequential. No ma pean gaasi andma. Ma andsin vahegaasiga läks. Kus ma minema pean? Pane otse. Welcome to Italy. Me oleme nüüd paraadi kohas. Autod on ilusti ära pargitud siin lippude all. Papid või midagi. Ja päris äge sükene vibe on siin. Inimesed istuvad, chillivad, vaatavad autosid. Nii et me oleme ka nüüd need turistid, kes lähevad vaatavad autosid.
Guido lemmik. Me tulime Campagnano di Roma. Campagnano di Roma. Sihukesesse linna tulime, võib-olla, ma ei tea. Ühesõnaga, siia tulime. Siin on sihukene äge vanakooli see tänav. Kõik nagu oled filmidest näinud ja rõdud, värgid, särgid, kõik pitsad, veinid, pastad, kõik jutud. Ühesõnaga, pillid on siin rivis, inimesed saavad tulla, juttu teha, pilti teha. Ja siin nad siis on siin mingi 1,5 tundi, 2 tundi ja siis on jälle kruiis tagasi siis sinna rajale. Ja rääkisin just härra ülemusega ka, Arkadiusega, kes ütles, et tegelikult võiks igas linnas olla ja kui driftijad niimoodi käituks nagu täna, siis oleks tehtav. Aga oht lihtsalt on, et mingi hetk mingi tüüp vaja kuskil ikka esineda. Aga üliäge, sest see visuaal ja asjad on nagu ülituusad. Kui korra saaks nüüd niimoodi, et me saaks pilistada ja kõik need inimesed siit minema saata, siis saaks päris ägeda mingi droonišotti või midagi, aga nii ei saa. Oliver otsustas, et nüüd vaatame üle ka, et kus see rada on ja mis pidi seda sõitma peab. Sest ta on ainult seda simulaatoris lasknud, on ju. Me pole koha peal siin käinud. Nii et nüüd me oleme siin kuskil vahel ja proovime siis leida stardi ülesse ja vaatame siis, kuhu poole see esimene kurv on, et vähemalt see õigele poole läheks. See on, ma ütleks, sama hoovõtt nagu Hispa. Rada, ma võrdlen seda praegu simulaatoriga. Simus mulle tegelikult väga meeldis see rada, aga nagu ka eelnevatel kordadel, Simus kõik on flat ja siin on tõusud, langused ja see rada mängib hoopis teistmoodi. Paar kahtlast kohta on, ma ütleks, need sirged ja need, kus need kastid on, ma ei tea. Sa tahad siin sügele, et tahad midagi öelda? Jaa, et selles kodune tunne on natuke suurem kui Rapla kardirada, et seal saad sõitnud palju vaata, et tiba suurem muidu on nagu... Jah, lihtsalt Raplas ei ole neid kallakuid. Ja esimene kurv on teisele poole vist või? Jah. Ja, muidu sama. Aga mingid kohad, kus siin on üks on niisugune 90 kraadi kurv ja siis tuleb kohe see välimine boks tuleb ja see tundub kuidagi nii järsk, et ühesõnaga praegu, kui me seda trackwalki teeme, siis ei tundu nagu päris parlanksis, aga võib-olla sõidu ajal see asi mängib välja teist. Ja rada ise on ka hästi pikk. Et ma lihtsalt, muu on savi, ma lihtsalt loodan, et meil ei teki mingit refi kulumisprobleemi. Samamoodi tegema nagu Lancia tegi kunagi WRC-s. Poole selle katse ajal tuleb refi vahetusta. Jah. Poole see pealt lased maha natukene. Kaidoga rääkima. Meil on kätte jõudnud kvalifikatsioonipäev, treeningpäev ja ma käisin juba tegelikult treeningud käivad, me oleme, siin on kolme gruppi jaotatud, ABC, grupp A juba on peal. Eile, kui me kõndisime rajal, siis see rada tundus kiire ja nüüd, kui ma vaatan, kui grupp A sõidab, siis ta ei ole üldse tegelikult nii kiire, kui see võib-olla seal siis nii-öelda seda trackwalki tehes tundus. Jah, ega siit praegu rohkemat lisada ei olegi. Vaatame veel mõned treeningringid. Eks me üritame aru saada enam-vähem seda diffri ülekannet ka. Aga ma usun, et praegu mis sees on, et see äkki tundub nii-öelda pealt vaadates okei, et võiks sellega kohe proovida peale minna. Nii et varsti hüppame rooli, saame oma esimesed tiirud teha. Ja see layout, mis siin on, mulle tribüünilt vaadates väga meeldib see, et tuleb kindlasti äge. Vaatame sõita poolid üle, äkki mingi anna kontakti. Me vahetasime eile klapikambri kaant ja siis kui süütepooli välja tõmbasime, siis ühel tuli see, 2 tükist tuli süütepool välja ja siis võib-olla see vedru kuks ka välja. Aga võib-olla vedru tagasi pannes ei saanud ta nagu õigesse pikkusesse ja võib-olla ta ei saanud süüdet siis. See oleks see variant, mille peale me loodame. See kõik töötab, mis see karbis on? Nad on tulnud töötavana, nad on jäädud varusse.
ühesõnaga esimene trenn läks aia taha. Nüüd siis kutid vahetasid ära kõik küünlad, poolid, pesid pihustit läbi. Et äkki nüüd on timm, praegu nad natukene kränutavad boksis. Kässariga hoiavad kinni, vaadata kas underload ka siis töötab normaalselt. Ja siis meil on jäänud teine trenn, seal Oll sai tõsta ennast A-gruppi, et kui seal töötab, sõidab A-gruppi ära kõik. Kui seal ei tööta, siis on veel pool tundi aega, et saaks C-sse minna sõitma. Nii et loodame, et Bill nüüd töötab ja saab selle paar ringi tehtud enne kvalli, kes ta vähemalt teab, kuhu pidi rada läheb. Teeme refi vahetusse. Ref on ka, kestab lõpuni, aga mingi hetk teise ringi poole raja pealt kaob alt ära. Ja, aga sa teed 2 liidi ka praegu vaata. Ja 2 liidi ka, et see tunned läheb livedamaks, aga noh, kestab. Et kuidas see kast on, kas ta peab vastu või? No, ma ei tea. No ja see on... Aga teeb... Kui kaua praegu aega on versus pärast? Pärast on meil öö otsa aega. Seda ma tean. Palju meil praegu on? Millal hakkab kvall? Tund ja midagi. See on vähe. Vähe, jah. Kindlalt vähe. Kõige huvitavam on see, et ühesõnaga need kastid nii või nagu kogu aeg kolisevad. Ja kui sa vajutad siduri alla, siis ta vait, on ju. Ja praegu ta ei jää vait. Ja siis mingid korrad ta jääb vait. Survelaager oleks või? Sa ei kuulegi seda autol selle kastiga enam. Puterdamine on korras, kõige suurema tõenäosusega olid need ikkagist pihustid, mis me läbi pesime. Küünad läksid ka uued, vaatasime poolid seest väljast. Ja nüüd, kui ma olen esimesed tiirud teinud, siis selles mõttes see simu, et ma olen simu ennem kodus saanud sõita, see annab hästi palju juurde, et tead täpselt juba kuhu lähed ja mida nagu oodata. Ja ma saan päris hästi, samamoodi ma loobin seda nagu simus, aga ma loobin teda võib-olla vahepeal liiga agressiivselt ja mingid kurvid on sellised, et ma viskan sinna nagu suure nurga peale, aga ta hakkab sisse kandma. Ehk siis ma võib-olla mõnes kohas pean natukene tagasi tõmbama seda agressiivsust. Muus osas Bill käib, ülekanne on, ta on õige, aga me ilmselt teeme selles mõttes väikse vahetuse, et refi natukene säästa. Meil ikkagi saab ta 2 ringiga saab otsa. Võtame tal seda kiirust nii-öelda, ütleme siis rattakiirust, võtame natukene maha. Ehk siis ta ei keriks nagu nii palju. Meil hakkas tegelikult käigukast natukene kolisema häält tegema, mis on küll huvitav, sest meil ei ole kunagi sellist asja nagu selle käigukastiga olnud. Meil on varukast ka, aga meil on ajaline limiit ja me võib-olla teoorias, me ei tea, ühesõnaga me ei riski praegu selle vahetusega. Ta töötas treeningutes, ta teeb koledat häält küll, me lihtsalt loodame, et 2 ringi kast peab vastu. Sest et ma arvan, et see suurem tõenäosus uut kasti alla saada ja see kõik tööle saada, siis ilmselt me ei jõua. From Estonia, BMW E46 M50 turbo, 900 horsepower. This man looking for
some redemption after a pretty rough season last year. Stands on the accelerator, opens up the throttle, looking very, very good. A little wobble there into outside zone 3. Oh, big foot brake locker. Opens up the throttle early, but drives through out inside zone 5. Looking confident is Oliver Randalou as he comes firing down the hill. A strange line there. Outside zone 7 and out of 8 super early as the drone doesn't miss a thing. Randalou fires it into the final outside zone and across the line. Yeah, it was weird. It was definitely weird. 81 jah. Või midagi erinevat. Kuidas nagu sõit oli, nagu võitlus? Libe. Libe? Jaa. Et me lasime liiga palju ja et laseme Mul jäi libisema. Jäi libisema, jah. Davai. Ütleme niimoodi, et siin öeldakse ka laivis, et päike loojub ja rada läheb libedamaks. Veits tõstsime rõhku, aga lähme alla tagasi. The drone's going to chase him down, and what can he do? Yeah, young man from Estonia fires the car in. Look at that, right to the edge of the circuit. Oh, yeah. Shallows up the angle, but then gets back into it. As Oliver Randalou absolutely fires through. This is so fast from Randalou. Stands on the throttle, picks up inner 5. This is beautiful from the young Estonian driver as he puts foot to floor, looks for 7, flicks it back once again. As Oliver Randalou out of outside zone 8 a little early, but he'll try and resurrect some points from outside zone 9 as he puts it deep into the zone and across the line. That's a heater run. That was so That's a heater quick. run. Ma arvan, siin tuleb paremust. Juurde tuleb. Paar siukest varajast kohta. Muidu oli... Ja lõpus oli... 91! Yes! Fuck yes! Turavat! Fuck yeah! Ma autos tundsin, kõik muu oli perfect. Viimased, eelviimasest vist suti tuli mare välja ja viimases oli väike vobli. Võib-olla natukene vara, ma pean üle vaatama, aga esimene oli ka siukene, võib-olla natuke vara välja, aga nagu noh. Aga seda aru, et joont pole? Jaa, ma saan aru. Pole joont. Esimene kast, kõik joon kadunud. Ei tea, millal nagu ära lõpetada või välja minna. Seal mäe otsast oli seda nõelasilm oli äge vaadata, see tundus, et läks nagu perfect. Jaa, see nõelasilm oli jumala hea. Esimene vastane on Nick Nack, Baltikumi poiss. Ega ei olegi, vaatame, mis me saame täna ette nii palju teha, et kuidas ta kvallisõidud olid ja eks Kaspar hoiab homme treeningutes silma peal. Me ilmselt mängime natuke ülekandega. Me võtame rattakiirust vähemaks ja selle point on siis see, et me natukene on võib-olla rohkem piire ees, aga peaks rehvi säästma. Ühesõnaga, meil hakkas seal kasti juurest kolisema, me arvasime, et see on kast. Nüüd me arvame, et see on ikkagi sidur. Sest et need sümptomid, mis on ja kuidas midagi toimub, kui ma vajutan sidurit ja kui ma ei vajuta, kui ma panen käigu sisse ja nii edasi, siis äkki see on sidur, äkki seal on midagi lahti. See on esimene selline spekulatsioon siis sümptomiste järgi. Võtame lahti, siis näeme täpsemalt. Varukast meil on, varusidur meil on. Äkki on midagi lahti, saame kinni keerata ja that's it. Pikk tuli pruudiga siia ja pani kohe ka, hüppas varega auto alla, võtsid kasti alt ära ja selgus, et siis Vända otsast on see Vända otsa laager on tulnud välja onju ja siis ta on seal võlli otsas olnud ja siis ta on seal teinud häält, samamoodi on käigukast siis pole olnud tsentreeritud ja see on ka natukene teinud ja siis on natukene see simmeri laiget teinud. Ehk siis nüüd on selline plaan, et paneme uue selle laagri. Kevin ütles, ta on olemas, on laagri, plärts, läheme sisse, siis kast, paneme teise kasti igaks juhuks, sest see küll tundub timm, aga kuna ta natukene on häba teinud, et äkki siis uus on mõnusam, et praegu kutid mõõdavad üle, et siduri kaugus sobiks, uskaks alla, boom, kokku ja tuld. Mina ei tea mitte midagi. Nattega siit ei hakka kohe midagi lekkima.
aga siit ei paista Simmer on ju. õlilõhn on küll. aga vaata siit on kõik sinise selle plõkkaga koos. Meil on nüüd käes laupäeva hommik ehk siis võistluspäev ja Kaido Vare nägid siin õhtul kurja vaeva, sest et kasti vahetasime ikkagist ära, aga kuna see kast, mis meil nüüd alla läks, ta on uus, ehk siis selles mõttes uus, et tal on kogu see koda ja korpus, kõik on nüüd keermotiivi enda oma, siis see vajas ümber ehitamist natukene, lihtsalt kuna seal asjad ei olnud päris bolt on. Nüüd hommikul nad lõpetasid kell 2 öösel ja nüüd on siukene viimane tšekk. Poisid ütlesid, et vaatavad ikkagist üle, mis nad siin õhtul kokku keerasid. Sidurit juba proovisin, nii et tundub, et kõik on praegu hästi ja saame kohe ta käima panna ja vaadata, kas siis kõik on ikkagist fiksed omal kohal. Siis ikkagi mõistlik on sul ennem chest teha. Aga siis sa pead kohe sinna saama, et full attack nagu. Et siin ka kuradi proovi. Sa ei tohi maha jääda. Ja. Ja siis arvestades sellest Hardis ka vaata, et see terve joon on neil selle kloppimiseks. Ma ei tea, kuidas seal minu meelest taga tundub loogilisem minu meelest. Mulle tundub taga loogilisem ja siis korra vajutid gaasi, et hüppad nagu külje alla. Jah, et proovid lihtsalt, et võib-olla nagu vaatad, et selle flow ta läheb sinna ja siis, et saad kohe õigel ajal. Et ise võib-olla, ma ei teagi, sul võib olla mugavam ise ka loopida. Aga minu meelest teooria on selles, et sa lihtsalt jälgid, mis ta teeb ja õigel ajal saad nagu lihtsalt hüppad kõrvale. Ma arvan, et see on ka loogilisem. Sest ma arvan, et ta on muidu, ta on räigelt kiire. Ma eile vaatasin. Ma võtan aega ka, aga see... Mulle eile laivist, mis ma panin, need oli 2-3 sekundit. Jah, ta on kiire, aga ta ei sõida ju selle nurgaga. Ja, ma saan aru, lihtsalt, et nagu proovime ja siis me vaatame, et okei, praegu oli 1-1 või 1-2. Me võiks võib-olla isegi proovida mingit madalamat. Järgmine set paneme 0-9. Et proovime kohe 0-8, et meil on see miinimum vaata, et siis me nagu saame aru, mis ta teeb. Võib-olla ülekannet vahetada või ma ei teagi. Tegelikult saaks minna 3-8 peale. Tagasõites peab, ülekanne peab kindlasti teine olema. Ehk siis sa tahad minna 3-6 pealt 3-7 peale? 3-7 eile pandi all, täna hommikul 3-8 tahab. Davai. Jälitades mul oli selle ülekandega nagu suke, ma pidin hakkama mängima või. Ma arvan, et sellega on võib-olla lihtsam. Natukene rohkem piires. Sa ei nodegene helist praegu? Ei saanud teed? Ei saanud. Aga Kaspar võttis aegu ka, ütles, et põhimõtteliselt on kõik sama. Võib-olla selle ülekandega mõni sajandik on aeglasem. Võistluspäeva tandemtreeningud tehtud. Ütlasegi esimesed tandemtrennid, mis me siis siin rajal oleme teinud. Ja ma ütleks, et kõik on super hästi tänaseni, et poisid tegid head tööd. Kõik, mis siis eile vahetati ja nii-öelda korda tehti, kõik toimib. Me saime
5 ringi vist teha. Jah, et siukene paar chase'i ja 3 liidi. Ülekannet vahetasime ka. Täna, kuna siin on ilm on oluliselt soojem, siis grippi on rajal palju rohkem. Kaspar ütles ka raadiosaatesse paar kohta, mida lihtsalt lihvida ja nii ta läheb. Nii et ootame oma esimest top 32 sõitu. Edu! As we come off the line and through the gears, it's going to be Nicolas Bertans to lead out Oliver Randalou. Randalou, the man that jumped on the podium last year. Can he do it again this season? Looks good so far as Bertans leads him around a really nice league line. Randalou straight onto the back bumper. Wow, Bertans and Randalou. Mirrored image, mirrored angle through outside zone 4. Now back on throttle once again. Look at Randalou, ready to make the attack straight away. Inside. Wow, Randalou is ready to risk it all as they fire in front of the judging tower. Oh, Randalou on the inside of the circuit. Oh, man. Listen, Oliver Randalou's an incredible driver. I did not expect that from him at all. Bertans on the rear quarter. Nice initiation from Randalou as he stands on the throttle. He drops down the inside. Oh, and he has to readjust. And there's no shaking. Nicolas Bertans, he's already putting a tyre mark on the door. They come through outside zone 3. A dip at the front for Nicolas Bertans. They both mirror the angle once again. Bertans a little caught out there as Randalou now fires on the throttle, trying to drive away from the young Latvian into outside zone 8. Bertans straight lines it, goes for an attack. He's lost in the smoke as Randalou now goes wide. Bertans on the inside and across the line. I think Randalou knew the only way he was going to be able to take him out is to out-angle him. As we see the decision slide in, left for Bertans, right for Randalou. One vote for Bertans. It's going to be Nicolas Bertans getting the win, advancing through into our top 16. Liidis vist oli paar seda viga, see vist tegi selle. Chase oli äge. Ma arvan, et liidis olid ka mingid, need kurvid olid ägedad, aga vist see esimene mulle tundub. Võib-olla see Herpin oli ka liiga backiga. Aga samas see oli siukene nurgaga pidurdamine. Noh. Millest ma alustan? Headest või? Kas see Hairpin ja 8, kas see oli too much või? Natuke oli, sa olid nagu üle 90 kraadi. Jaa, aga mul ei olnud kordagi hookaotust. Ei, aga see oli juba nagu back-i, aga see selleks, sellepärast see kaotas. Esimene kurv, ma arvan, sellepärast. Ja viimasest olid põhimõtteliselt 2 rattaga üle. Nii palju või? Jaa. Okay. Ehk siis sul oli esimene kurv, et sa läksid sisse, tulid välja, läksid sisse ja sa tegid selle adjustmenti nagu käsaga. See esimene oli kõige sitem, jah? Esimene, aga see oli sul tornis, vaata. Siis alguses sa chase'isid, vaata. Kus tüübid on, seal viskab see, Nick Nack viskab sinna hairpinni, vaata, 90 kraadi. Siis sa oled järgi 90 kraadi, siis võnad olid nagu, et nad ei tule sealt välja, et kuidas, vaata, siis mõlemad välja ja siis teistpidi, kui sa viskasid nagu ka sinna back'i, siis kõik olid nagu, mis toimub. Siis Roode küsis Roode, kas tennis sõitis ka nii või? Jaa. See oli nagu, gangster oli, aga jah, see esimene kurv. See esimene mul jäi endal kõige rohkem kripeldama. Ma arvan, et see viimane oli selline deduction, see esimene oli kõige suurem viga, ma arvan. Ma arvan, et mõlemad kokku, mõttes said seal taga. Ei, mõlemad kokku, et kui see esimene poleks esimene, oleks nagu fine olnud. Ja see back'i ka veits, ma arvan, aga mitte palju. Aga ma tunnen, et see back'i ei olnud kordagi, ei olnud nagu niimoodi, et ma oleks parkima hakanud. Ma saan aru, aga nad rääkisid 90 kraadist. Sul oli mingi 105, vaata videos, see oli tagurpidi. Kurat, see oli äge kätte. Selles mõttes oli nagu tore kaotus, et vähemalt see sõit nägi gangster välja, vaata, et ei olnud nagu mingi. Kõik rahv oli rohkem pigem või? Vist küll, jah. Ma isegi ütleks, et need back'id ei olnud vead, sellepärast, et seal polnud kordagi parkimist või seda, ma läksin tegelikult jumala vara gaasile. Ma arvangi, kõige suurem viga oli see esimene, pluss viimane kast. Ja Nick Nack ei pidanud vaata kiirust muutma või reageerima, vaata, et vaata, ta ei olnud nii lähedal, et tema oleks pidanud ennast nagu korrigeerima. See võibki vabalt olla, et te saitegi Chase'i eest sarnased numbrid, vaata.
ja siis sa said mingi pool punkti või punkti vähem liidi eest ja juba ta saigi rohkem. Aga see airpin oli ka hea. Ei, mõlemad oli teada. Entry oli natuke liiga palju, sellepärast sul viskas sisse ära. Sa oleks selle entry ka ära. Mämmerdus oleks ära võitud. Võtli igal pool back'id kogu aeg. Ei, aga liidis ju 8 oli ka ikka täitsa siit. Võib-olla see kaamera nurk ka siin petab, vaata. Mul oli juba vaatas, läheb spinni, vaata. Aga ei... Vicewabiga tee spinni. Sa keerad põhki ja siis need lock-stopperid keeravad ise. Klikk, juurde veel. Aga huvitav oleks teada, kas kohtunikud vaatasid, et see on viga või mitte, sest et ma saan aru, kui back'i on teinekord on parkimine, aga see ei olnud parkimine, see oli jumala vara gaasile ja nagu sõitsid selle trajektoori ilusti läbi. Mis sa teed? Mine räägi selle ka naabriga juttu viisakusest. Suru kätt ikka. I was shocked, like I saw, I don't know, 4 backies. But it was nice, Yeah, I didn't expect speed and angle, but I had no tires after like the second inner clip, so I was like, yeah, that's why I choose the chase first. I think everyone's gonna do that. Yeah, the initiation for me, the first inner outer zone, I think there was like the biggest mistake. But anyways, thank you. It was good. It was nice. It was a long time since we drove together. Good job. Full season ahead of us. So. Yeah. Good luck. Thank you. Meil Kaspariga tekkis küsimus. Näiteks 4 on ju, see hairpin, see oli back'i. 8 oli back'i. Aga kas need olid vead? 8. oma oli eriti viga. Selles mõttes, et vaata, sa viskasid back'i, aga kui sa vaatad, kuhu sa siis raja peale seda back'it langesid, kui seda videot üle vaadata, siis sa viskasid 8. back'i ja siis ta tiris sind rajale keskele sisse. Vaata, kui sa 8. sõidad, ütleme nii nagu joon tegelikult näha tahab, see on, et sa sõidad 8. ära, siis sa sõidad mööda raja serva. Vaata, tihti vennad sõitsid peale 8. välja, aga tänu selle back'ile, et ta nii kõvasti sul nagu hoogu maha võttis, siis sa taivisid jõhkralt sisse sealt. Pärast seda 8. No sa vaatad seda videot. Aga natuke läks lihtsalt üle võlli, muud ei olnud mitte midagi. Sest ei, roolist... Äge oli vaadata, me tegime niimoodi. Roolist oli lihtsalt see, et nii see 4. kui see 8. Nad olid back'id, aga ma olin gaasi peal ja ma ei parkinud. Ei olnud, jah, seal ei olnud midagi häda, aga ütleme niimoodi, et see rikkuski näiteks sama 8. oma 8. küll tuli iseenesest välja, aga see, mis seal pärast juhtus seal, see rikkus natukene ära ja samamoodi oli see, kus sa seal viskasid 4. siis viskasid back'iga. Siis see, kuidas sa jõuad sealt edasi 5. ei, jah, 1, 2, 3, 4, 5. Ja ütleme, kuidas sa jõuad sealt 6. ja 7. siis 5. oli see ninaklipp, kuidas sa 6. ja 7. jõuad, see ka natukene rikub selle joone ära tänu sellele back'ile. Aga gangsta oli küll, seda ma kiidan. Ja Nick ütles ka, kurat, ma nägin mingit 4 back'it vahepeal rajal. Ja oligi jah, aga jah, Nick sõitis natuke tagasihoidlikumalt, vaoshoidlikumalt ja nii oligi. Aga tegelikult oli äge battle, mulle meeldis. Kiire oli, ei mulle ka meeldis, aga ma ise tundsin, et nojah, selle back'iga tegelikult ikkagi oli see asi, et sa võid öelda küll, et kiirus väga ei kadunud, aga tegelikult selle hoo pealt, nagu te Nick-Nakiga sõitsite, tegelikult see kiiruse erinevus, mis sisse tuleb back'i pealt, on päris suur. Et kui sa vaatad ka, see on, kuidas vaata auto läheneb, kui sa selle back'i viskad, see on päris märkimisväärne. Okei, no back'i. Mul on väga kahju, aga nii läks see juurde. Jah, me kusjuures isegi rääkisime veel Kaspariga ennem, et peaks seal 8. vähe tagasi tõmbama. Aga see oli kõige suurem. See oli kõige suurem, mis sa tegid. Sellist pole. Ma ütleks ausalt, mitte keegi ei olnudki niimoodi visanud üldse sinna nagu kõigi nende 2 päeva jooksul. Mitte keegi ei olnud 8. Jaa, aga ma olin nagu, ma vaatasin seda, et ma tõmbasin kogu selle kasti põhimõtteliselt back'iga läbi. Ja siis ma mõtlesin, et nagu perfect. Ei, see oligi, aga vaata, mis siis pärast seda juhtub ongi, et sa tõmbasid back'iga kogu selle kasti läbi, mis tegelikult ta nagu hoogu maha on ja järgmine hetk, kui uuesti gaasi peale läksid, siis ta 8. lõpus tõmbab sind täiesti nagu raja keskel ära. Mis on okei, selles mõttes, et sa jõudsid 9. ka. Aga see pole see joon, mida jälitaja sul tegelikult on koostanud. Aga jah, ühesõnaga lõppes seekord niimoodi. Aga vähemalt lõppes hästi, vaata kui algul oleks purruks kõik sõitnud, hakkad remontima siin on ja meel on kurb. Auto on ühes tükis, back'isi sai loopida. Back'isi sai loopida, jah. Sa oskad, ilus ilm on ka Itaalias, söök on normaalne. Söök on hea Itaalias, tule normaalselt söök, siin on hea söök. Nii et tasus tulla. No nii varajane lõpp kahjuks siit Itaaliast. Ikkagist sõidud, me vaatasime järgi, et olid ikkagist gangstrid ja ägedad. Rääkisime ka kohtunikega, arvavad, et ikkagist liiga palju oli seda nurka ja et edaspidi nii palju nurka ei tasuks loopida. Et õpime siit.
nii et jaa, meie tõmbame siit asjad kokku, pakime ära. Buss jääb meil Euroopasse, järgmine on Hispaania. Nii et vaatame, saame kuskile ta siin ära parkida, et me koju tagasi ei too teda. Auto jäi kõik ühte tükki ilusti terveks. Ja järgmine ongi juba Hispaania 2 nädala pärast, nii et valmistume selleks. Õnneks meil kõik asjad on kaasas selle jaoks, rehvid, kütused ja nii edasi. Nii et näemegi teiega juba järgmisel etapil Hispaanias. Tšau!